Still under oath, ma'am. Usafungile ke uba uzawuthetha inyaniso. Kusenjalo? Ndiyaqonda Enkosi Chair. Confirm, Chair. Thank you. Mr. Skaka. Thank you, Chair. Ms. Mengo, we were still at 1258 at your response at 1933 from the respondent, where he says, and long term is okay for you. And you agreed with me that your answer, of course, was not reflected anywhere in your complaint. Besisepha ke kwiphepha 1258 apho ke yena eye wakuthumela urespondent imyalezo obuzayo into yoba ingaba ulong tom lo ukulungele na. Wathi ke wena ngokuqinisekileyo ayiveli ke le mpendulo yakho apha ke kwistatements ezi zakho. Kunjalo. That is correct. Thank you. Can we go to 1259? That conversation where the respondent says at 1940, I must come and give you a boost. You see that at 1940? Kukhona ke apha kuphepha 1259 apho yena atshoyo into yokokubana uzawufuneka khe eze azokunika i-boost. Uyayibona? Yes. You do not reflect anywhere in your complaint that your answer to that was when strong to stand on my feet. Ayivelanga ke kwakhona impendulo yakho kule ntetha yakhe apha kwiafidavithi zakho into yoba uphendule ngelithi xa ndomelele ndikwazi ukuzimela ngenyawo. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. We are now at 1260. At 1948, as you will see, that conversation as what the respondent, where the respondent says, Kanene, you are tender at 1942. You do not reflect in any of your part of your complaint that your answer to this was very. Apha ke kwixesha u1942 ukhona apho abhale khona yena esithi Kanene you are tender, which is Kanene, by the way you are tender, with a question mark and the monkey emoji and the other face emoji. Wena impendulo yakho kuloo nto yoba esithi Kanene usathambile wathi wena very okanye kakhulu. Ewe. Yes. Can we go to 1261? You also do not reflect that at 7:45, you then say to the judge president, umane ucimelani na, ingati ungumuntu lo wakhe wangena engxakini. Apha ke ku1261 uye wambuza apha into yokokuba umane ucimelani na ingathi ngumntu lo wakhe wangena engxakini. Why do you keep on deleting as if you are someone who was once in trouble? That is the translation. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. You don't reflect anywhere in narrating your complaint that in response to him saying at 1944, ha ha, kuko peeping toms, you do not reflect anywhere that you responded to this with those 5 laughing emojis or rolling on the floor with laughter emojis. Waqhubeka ke yena emveni koba wena umbuzile ngale ndaba yomane ecima ehleka yalandela esithi ukhona ootoma abakrobileyo okanye abakrobayo. Waphendula ke wena ngaba nodolazana bakikithekayo bahlekayo phaya bahlanu bangaveliyo ke ngoku apha kwiafidavithi yakho. And the translation of kukho peeping toms, there are peeping toms. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. After he has said to you, caution is not a bad idea. If you faint and your kid picks up your phone, you do not reflect anywhere that you responded to this one. If you faint and your kid picks up your phone, you sent 2 laughing emojis and said, I hear you. Emveni koba koko ke uye wathumela ke into ethi ukulumka asiyonto embi.
waqhubekeka wathi uba ngabana kunokwenzeka uwe ngesaquphe aze umntwana wakho achole ifowuni le yakho. Waphendula ke wena, uphendula kanye kuloo nto yaloo myalezo, wathi wena ngoonodolazana abakikithekayo ababini, wathi ndiyakuva. Ayibonakali ke kwakhona le mpendulo yakho apha kwistatement zakho. Ewe. Yes. You will agree with me that so far with this discussion that is happening here, one cannot depict or decipher that the two of you are fighting. Uyawuvumelana nam ke xa ndisithi xa sithi siqwalasele kule ncoko akukho namnye umntu onowuchola into ethi hayi aba babini okanye sisibini siyalwa okanye siyaxabana. Ayivakali ngolo hlobo apha. Ewe. Yes. In fact, you respond to this one where the JP says, and your child will be worried to learn that at some point you will encounter a large nto. Waqhubekeka ku-JP naye ngale ncoko yakhe esithi umntwana wakho ke angathi akhathazeke xa enokufumanisa ukuthi wena uke wagagana nento enkulu. You do not reflect that your response to that is 5 laughing emojis or rolling on the floor with laughter. Impendulo yakho ke elandele loo ntetha inaba nodolazana abakikithekayo bahlekayo bahlanu, awukhange ke bona ubafake apha kwistatements zakho. Ewe. Yes. In fact, that conversation which you do not reflect ends with you at 1948 saying to the JP, good night. Phofu ke kwale ncoko le iphela ngawe apha ku-1948 ixesha ubhekisa kuye uJP usithi khonanti, good night ngesilungu. Ewe. Yes. Let's go to 1262. You do not reflect anyway that you said responding to this request. The JP at 1949, you respond to the message that had said, please send juicy pic before ulale. You respond by saying, ayiko. You do not reflect anyway in your complaint, both your affidavit, that this is how you responded to a message of this sort. Kwiphepha u-1262 ukhona apho ke yena uJP eye wathumela umyalezo, kwakhona awuyivezi impendulo yakho apha kwisikhalazo sakho kwaye kwiaffidavit zakho into yokokuba uthe xa ekuthumela umyalezo yena esithi ndicela uthumele imfanekiso ojusi ngaphambi koba ulale nonkawana pha ozivale amehlo. Wena waphendula ke kulaa mbuzo, kulaa nto esasicelo sakhe usithi ayikho. Ayikho meaning there's none. Ewe. Yes. Can I then take you, ma'am, to 1264? We there? 1264. Excuse me, Chair. There's just something like that. Yes, sorry, Ms. Mengo. We are now at, I'm going to come back to the page I have. At 1264. Please. 1264. This is the discussion of 14th of October 2021. You see that? Incoko ke lena iya ngomhla we-14 kwinyanga kaOkthobha ku-2021 uyayibona? Ewe. Yes. Am I correct that this conversation is about a case in which, well, a rape case in which the point about withdrawal of consent was the issue? Ingaba ndinyanisile into yokokubana yayimayelana netyala lokudlwengulwa elalenzekile apho kwakuxoxwa umcimbi wokuchithwa kwesivumelwano. Ewe. Yes.
they are discussing a rape case in which the issue was what we now know as the subject of withdrawal of consent in a rape case. The Rhodes student case. Can I then go to 1265 because it starts at the Sawujonga ke ngoku kwiphepha 1265. responding to the lesson, to the question which says, what's the lesson? Ms. Mengo, Pendula kwakho ke phaya xa ububuzwa ukuba funde ntoni okanye sesiphi isifundo oye wasiqaphela. Ewe. Yes. can you read into the record your response? Sorry, Councillor, must she read it? Can you read into the record your response to that question at 2113? Khawufunde ke impendulo yakho owaye wamnika yona ngo-2113 ixesha kulaa mbuzo wakhe obubuza ukuba sifundo sini apha osifundileyo. Funda ke wena impendulo yakho. Ifundisa ukrokrela with 3 laughing emojis. Ukuba ebeyazile ucomplainant ngokwangokuya ukuba ukuthi yes kwakhe kwayokuqala akukho boundaries for next. And then open inverted commas, one thing led to another way to close inverted commas. The translation to what the witness have just read, it teaches that the suspicion is if the complainant had known then that by the time she says yes, it would have been the beginning, or by the time she says yes, from the first instance, there will be no boundaries for next. Then in inverted commas, quote, one thing led to another though. If I may repeat for the benefit, it teaches that suspicion was if the complainant had known that from the first instant of her saying yes, in the first instance, sorry, it teaches that suspicion is. Sorry to interrupt. I think you are reading it too fast for us too. Okay, let me be slow then, Chair, and take 2 words at a time. It teaches that the suspicion is if the complainant had known then that if she said yes, or if she had said yes from the first instant, there will be no boundaries for next. In inverted commas, quote, one thing led to another though. And you agree with me Sorry, sorry, Council. Chair, I would like to refer everybody to page 1332 with regards to the translation that has been given. Because in my evidence in chief, when I say okela, it means it teaches you to be suspicious. Page 1332. Page what? Page 1332. 1332. Chair, thank you.
Ms. Ngapi, do you, It's not Appreciate- very far from what I've just translated, Chair. yes. They're close enough. Thank you, That's fair enough. thank you. And of course, you did not reflect this message from you in any of the statements you've given in these proceedings. Ngokuqinisekileyo ke ukuba le mpendulo yakho apha ayiveli nakuso nesiphi na istatement sakho kwezi statements uzenzileyo. Ewe, Yes? And you do remember, you may not, that the complainant in this case was a young victim of rape, a female student at Rhodes University. Uyakhumbula ke kodwa into yokokuba kwalo wayelixhoba lokudlwengulwa kweli tyala yayingumfundi osemncinane kakhulu esuka ke phaya kwiziko lezemfundo ephakamileyo iRhodes University ke ngolwasemzini. ndisayikhumbula kakuhle. I remember very well. Further down, one other response of yours you do not reflect anywhere in your statements when asked by the respondent the question, I wonder what prompted the laying of charges. You see that at 0704. Khona ke impendulo apha oyinikezeleyo wena yakho ucaphula phaa xana ebebuza into yoba uyazibuza uba yintoni eye yaphembelela ekuthini kubekwe okanye kuvulwe ityala. Uyayibona 0704? Ewe, ndiyayibona. Yes, I see. That is page. Sorry. Page 1265. 1265. We're still at 1265 in the middle. To this question of why or what caused this young rape victim to lay a complaint, you respond. Uye waphendula kule nto ayibuzileyo okanye le nto ayithethileyo into yoba uyazibuza uba yintoni ebangele into yokokubana lo mntwana abe uvule ityala. Waphendula wena. Ewe, Yes. Can you read into the record what you thought or you said was the reason why this young student rape victim reported the matter or laid charges? Ungasifundela ke uyifunde sive sonke uba uphendule wathini le nto ubuyicingela wena uba inoba yiyo ebangele into yokokubana avule ityala. yes. Ewe. Ndiphendule ngokuthi sikhwele. I responded by saying jealousy. Sikhwele in isiXhosa. I'll take you up again you will see that you also don't reflect your response to this quote from the JP. Bendifuna angene ngentloko kuphela. Nako yena efaka namagxa. You respond with 4 laughing emojis in the morning. You the one responding to this in the morning, you say squele and you say morning. You do not reflect this conversation and your views or contribution to it. UJP ke pha ubuyile wakulaa ntetha yakhe yozibuza uba inoba ibiyintoni unobangela. Wabuya sesithi bendifuna angene ngentloko kuphela. Nako yena efaka namagxa. Waphendula ke wena leya ingasentla le ngezantsi uzoyiphendula ngentsasa njengoba naleya ubuyiphendule ngentsasa. Ngoonodolazana abakhikithekayo abahlekayo wabulisa. Ukusasa. The translation of bendifuna angene ngentloko kuphela will be direct translation. I just wanted him to put in the head, but he ended up going in with his shoulders. Can you turn to page 1266? Impendulo ngu-ewe. And the answer is yes. Can you turn to page 1266? Still on the story of the young rape victim. Where you are asked by the JP about your statement that the reason for laying the complaint was jealousy, squarely, he asks you, Njani, you see that at 0713. 1266 ubuyile ke uJP ephawula kulaa mpendulo yakho yesikhwele wakubuza uba njani, njani being how in English. Uyayibona mos? Ewe. Yes. You will see another response of yours to this sad story of this student when responding to
how, when you suggest that she laid the charges because of jealousy, you respond and you don't reflect this anywhere in your complaint. And I want you to read your response that you give and do not disclose anywhere in your complaint. It's at 0817. Could you read into the record your answer to this? Ndicela ke usifundele impendulo yakho kulaa mbuzo wakhe bekubuze wona ukuba njani. Impendulo leyo yakho ongayibhalanga nawe kwistatement sakho. Phepha ngu-1266. Impendulo yam, xa ungafuni ukushiywa or umdla uphelile, ubuphelile, kabhuti or possibility kukuba uxelelwe ukuba ukhona okhoyo. When you do not want to be left, or perhaps interest is no longer there from the gentleman, or possibility is that you were informed that there is somebody else. May I repeat? Slowly. When you do not want to be left, or perhaps there is no more interest from the gentleman, or the possibility is that you were informed that there is someone else. Ma'am, can I ask you, you do not reflect anywhere in this complaint these things you exchange and you say about a young woman who faced as a victim rape, the most brutal that can happen to anyone before death. You do not reflect the things you said in this discussion about rape victims. Akukho nanye indawo apho kwistatements zakho oyikhankanyayo le ndaba yalo mntwana waye wafumana le nto imbi kangakanana ingehlela nabani na ibe iyeyona nto imasikizi enokuthi yehlele umntu ngaphambi kokuba aphelelwe bubomi bokuphila. Awuyikhankanyi nakuyiphi na indawo kwistatements zakho le nto oye waphefumla ngayo apha kule ncoko. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. In fact, you do not even hint that this discussion about other women who are raped, you do not go to this discussion at all, not even in your reply and not even here. Phofu ke awuvezi nakancinane okanye ukrobisi nakancinane into yokokuba iincoko ezikumila kunjena zamanina adlwengulwayo awungeke ungene ukuthini uchaze ngazo ezi meko okanye ubhale ngazo apha kwimbalelwano yakho. Akukho apho ovelayo khona ukrobisayo khona ngako. Kunjalo. That is correct. And Chair, I propose that council remains to refer to the woman, not women, or victim, not victims. Thank you, Chair. I don't understand the problem. For me, it's painted as if I spoke about women who experienced rape. May it be like it is on the chats. He will respond to you, Mr. Sikaka. Thank you, Chair. Do you think what your answer you've given about why this woman who was raped reported the matter, which is she reported it because of iskwele, jealousy, is it your view that it's a plausible reason for anyone to report sexual abuse? Ingaba luluvo lwakho na elulokokuba njengoba lo eyile wayokuchaza le meko imehleleyo yokudlwengulwa
lo sithetha ngaye ke uyowuchaza ngenxa yesikhwele kwasikhwele eso ungatsho into yokokuba sisizathu esinokude siqhwabise izandla isikhwele sokokuba umntu ahambe ayokuvula ityala lokudlwengulwa ngenxa yesikhwele? No. Take you to 1269. In keeping with not reflecting certain things, in fact, most things said by you, you also do not reflect the message you sent to the judge president at 7:23 in the morning of the 21st of November, where you say, Jola, happy Sunday, and that whole message. You do not reflect this in any of your statements in this complaint. Awuvezanga kwakhona umyalezo ovelayo apha kwiphepha 1269 wangomhla we-21 kuNovemba ku-2021 apho wena uye wabhala umyalezo wawuthumela kuye yena uJP waqala ke ngokukhahlela ngokumbulisa ngokuthi Jola, umbulisa kusithi happy Sunday. Awuyivezanga le nimbalelwano apha kwi-statements zakho? Ewe kunjalo. Yes, that is correct. I'm going to go back. We will come back to this. We still have time. Can I then park volume 3? Cela ukhe ndiyibeke kancinci ecaleni ke le ndizawuphinda ndibuyele kuyo. I want us to go back. We will do this exercise again, but let's go back to page 10 of volume 1. Yes. We are left with a few paragraphs to demonstrate that there are things you say here, but there are things you do not say that you communicated, right? Sishekelwe nje yimiqolo embalwa esizawuthi sikwazi ukufikelela ke ekugqibeleni, kodwa endifuna ukukuvezela kokokuba zikhona izinto ezithile ozithethayo ozivezileyo, zibe khona ozithethileyo ongazivezanga. Yavaka? Ewe. Yes. And we have covered the areas that you chose not to demonstrate or disclose that you said. Sizigqibile ke ezi indawo ezithile ebekubonakala into yokokuba ukhethe ukungazivezi. Yes. Ewe. And they include discussions that had to do with sex and your responses thereto. Ziyinxalenye ke ezintetha zinento kwenza mayelana nencoko yezesondo neempendulo zakho apho. Ewe. Yes. The others we've covered that you have concealed have to do with the case of a young rape victim, a student at Rhodes University. You do not disclose your response or what you said about this, the ordeal of this particular student. Enye ke ibinentetha mayelana ke nalo mntwana wesikolo sase Rhodes University ebejongene ke nokudlwengulwa, entetha ezo wena ezinye zazo ongakhange uziveze iimpendulo zakho ngokuphathelene nalo elo tyalo okanye isehlo eso. Njengokuba benditshilo ngaphambili, ewe. As I've stated initially, yes. All right, ma'am, let's go to page 11 now of volume 1. Page 11, volume 1. We will come back to some of these paragraphs, but I want us to get to this for now. We will discuss them in detail later. Yes. Sizawuphinda ndibuye ke sizawuphinda sizithethe singene nzulu kwinkcukacha ethubeni. Ewe. Yes. You say in your statement, it was on Monday, 14 November,
He called me to his chambers and asked me why I'm wearing colorful clothes when it is a court day. You see that? Apha kumqolo u-20 uthi kwakungomvulo ngomhla we-14 kuNovemba wandibiza endibizela ke eofisini yakhe endibuza into yokokubana kutheni le nto ndinxibe impahla emibala irhanga-rhanga ngosuku lwenkundla. Ewe, ndiyayibona. Yes, I see that. And you say, I told him I'm going to court, but I'm not going to court, but my colleague is. Ndimxelele ke ndathi andiyi enkundleni kodwa ugxa wam uya yena. Kunjalo. Yes, that's correct. And you continue, we are on the 14th. You say, he said he was concerned about the decorum and not saying that my clothes were not appropriate. Uye walandula ke yena ngokuphendula esithi inako noko ukumnika lento ukuxhalaba nje kancinane ngenxa ke yembonakalo okanye indlela ebekufanele uba sibe sinxiba ngayo. Akatsho ke into yokokubana impahla ezi zam noko azikulungelanga ukunxitywa khona apho. Ewe, ndiyayibona. Yes, I see that. In fact, you end the 14th of November with this sentence. That was not offensive, I must say, and I was not the only one present on the day. That's the end. In your statement, that is the end of the 14th of November, 2022. Am I right? Wayivala ke le ntetha yangomhla we-14 kaNovemba ku-2022 ngokuthi hayi noko ibingeyonto lena obunokutsho uthi yinto eye yakuphoxa ngoba ubungekho kuphela kwakho umuntu obekhona emsebenzini ngalamini. Ingenguwe wedwa umuntu obekhona ngalamini. Ewe. Yes. Just to remind us, did you or did you not say in your evidence in chief, and I don't know, I just want really help from you, that it did offend you? Awukhange utsho kubungqina bakho obuyintloko ngokubungqina apha ndisafuna nje uyiva kuwe andiqiniseki awukhange uthi le nto yaye yakukhubekisa. Andikhumbuli kuleni paragraph nditestifya kanjalo. Endiyikhumbulayo yile ndiza kuxela yona ngoku. I do not recall such on this paragraph. However, the one I am able to recall, that is the one I will be able to tell you about right now. eGrahamstown undibonile ngoku aze athi ndinxibe ifayidukha ilapha letafile okanye ii-curtains kuba ndinganxibanga black and white. He saw me in Grahamstown, and his remarks in Grahamstown about my dress code was when he said, I am dressed in something that looks like a tablecloth, curtain, Okanye ifayidukwe. or a dishcloth. Thank you, ma'am, for reminding us. Yes, I was just. Inkosi ngosikhumbuza ke. So, we are in your statement, on oath. You leave the 14th of November. You tell us that a day later, he sees me walking down the corridor and initiates how I walk. Didn't comment, I walk past instead. You see that? Did you say initiate, Council? Imitate. Sorry, imitate. Yeah, I'm sorry. Imitate how I walk. Yes, that line. That Uyachaza ke apha kwistatement sakho uthi usuku ke oluye lalwandela ukubona wena uhamba apha ezirhangini athi gqi yena selinganisa wena indlela ohamba ngayo awukhange ke wena ube nanto iphefumlayo ngale nto ebeyenza usuke nje wagqitha yena wena. Esi isiganeko okanye leli incident, i-incident ibiyenzeke eGrahamstown. Ndiyayibona le nto undirefera kuyo, Council. This incident is an incident that happened in Grahamstown, and I see that which you are referring me to, Council. Mr. Secretary, or rather maybe not you. Madam, I nearly said Ngapi. Ms. Mengo, just try to keep to the question asked. Hlala kulo mbuzo akubuza wona, uyaqonda? Otherwise, if you keep on adding,
come to an end, you'll sit there until Christmas Day. Ngoba uba uzawumane usongeza sizawude singagqibi. Sawuske sihlale apha ke ngoku isithuba eside kude kufike imini yeChristmas. Understood, Chair. Thank you. Mr. Sikhakhane. Enkosi. You will agree with me that a day later after the 14th means the 15th. Uyawuvumelana nam ke into kokuba xa usithi kusuku oluye lwalandela ithi loo nto ngumhla we-15 ke ngoku ngoba ibuye emveni kwemini ye-14. Ewe. Yes. In relation to the 15th of November, in this statement, you say this. A day later, he sees, that's the JP, he sees me walking down the corridor and imitates how I walk, didn't comment, I walked past instead. On my way back, court's floor in Umtata is tiled, so you ought to hear who walks past if you know footsteps. He knew my footsteps. Interpret John. He knew my footsteps and he stood at the door and calls me in. You see that incident? Mamela ke uthi apha ngalomhla we-15 kuNovember ukubona uhamba wena apha kwikhorido agqithe kuwe yena akulinganisa indlela ohamba ngayo. Wena ke uzange ube uthetha nto uvele wagqitha kuye endleleni ebuyayo. Njengoba ke apha eMthatha uyachaza ukuba umphantsi waseMthatha zii-tiles, ne? Uyakwazi nova inyawo zomuntu uba ngabana uyayazi ba ngubani ke lo unyathelayo. Yena ke uJP lo uthi wena uyayazi uyaluva unyawo lwakho uyazazi ba ngubani ke ngoku lo uhambayo utsho. Wavela wema yena emnyango wakubiza uba yiza ungene. Ewe. Yes. kunjalo. This is the incident where you say, I noticed that his secretary was not in her office, got in and he showed me his trouser and said, do you see the effect you have on me? Uyaqhubeka ke apha uthi uye waqaphela into kokubana usekretary wakhe akekho apha eofisini yakhe. Ungenile waze yena wakubonisa ibhlukhwe le yakhe apha ngaphandle ebhlukhweni esithi kuwe ngalamazwi uyayibona into ondenza yona okanye uyayibona into endenza bani beyiyo. Ewe. Yes. It continues, it says, the question that followed was awufuna ukuyimunca, loosely translated as don't you want to suck it? That's the incident of the 15th. You agree? Walandela ke ngokumbuzo osuka kuye ebuza into yoba awufuni ukuyimunca bayitolika ke ngesilungu okokuba ithetha ukuthini. Le nto yenzeke ngomhla we-15 kaNovemba. Ewe ndiyayibona. Yes, I see it. In your statement on oath, you tell the panel and everyone who reads the papers that on oath this happened on the 15th, right? Apha kwistatement sakho esifungelweyo usichazela sonke apha into yokokuba le nto yenzeka nge-15 zikaNovemba, kunjalo? Ewe nditsho njalo. Yes, I said that. Am I correct then that in your evidence in chief, which is also on oath, you eventually said this particular incident happened on 14 November 2022? Please, Council, may you repeat, please? In your evidence in chief, you said that this particular event or incident occurred on the 14th of November 2022. Le into kanye sigqiba uyicaphula ngoku le yenzekayo ngela xesha ubunikezela ubungqina bakho buyintloko uthe yenzeke nge-14 zikaNovemba ku-2022. Ewe nditsho kanjalo. Yes, I said that. Between your statement in front of us, which is on oath, the date, which is the 15th, and your evidence in chief, also on oath, which says the 14th, because both of them are on oath, which one
Do you choose? Which one is correct? Ukho ke ngokumhla we-14 kuNovemba 2022 othetha ngawo kubungqina bakho buyintloko. Kube khona umhla we-15 kuNovemba ku-2022 othetha ngawo lo mhla lowo kubungqina bakho obubhaliweyo obufungelweyo. Njengokuba nangoku buthetha ufungile. Yeyiphi ke ngoku erayithi kwezi zimbini? In my evidence, Chief, what I told the panel is what is correct. Kubungqina bam obuyintloko yiyo ke iyeyona nto ilungileyo. So this statement on oath which says the 15th was not correct. Ngoko ke obu bungqina bakho bubhaliweyo apha buthi unge-15 ayikho right le nto xa izawuthi nge-15. I-date engekho right. The date is incorrect. You do understand that the date on which the respondent was told this happened, at least when you launched this complaint and the case he had to meet then, was the date of the 15th. Uyayiqonda na yokokuthi ngethuba wayechazelwa ngesikhalazo esi sakho yena urespondent wachazelwa ngesikhalazo sangomhla we-15. Andiyiqondi le nto. I did not know that or understand that. Okay, ma'am. Said we will come to this question. May I take you now that we're here? I'm going to take you through to this question later about the version of the respondent to this offense. What I want to take you to now is the file. Chair, may I request, because I'm about to use the document that is an addition, can I request an adjournment while I sort that out, even if it's 5-10 minutes, just to see that what I have. I saw that there was a file, and then I had a sort of a pack like this. I just want to sort that out for 10 minutes. If All I right, could seek we'll your be back indulgence. 25 past. 25 past. Thank you, Chair. We adjourn.